So guys, moi tu na apni khan ke to aro ekta kotha kobole ase. To sabi, ghor bari sob sari kina bisi dur te aise kam kuribole na. Hoile bi kam kuribole aise, to moikhan to poisa nimite aise na. Hoile bi sabi, gurib ase koi kina na, poisa nai, to gurib ase, to itu nimite bisi dur te ahi jaise na. Hoile bi baba, ama, chacha, kokai sob sari kina ahi jaise. To sabi, hoile bi to ghor laga manu khan kiba hoise koile bi to jabole bi napara hoise. To moi laga nijor laga kotha, dukh laga kotha kobole ase apni khan ke. To sabi, moi nisina na, to apni khan bi iman dur te nahibi de, kile to ghor te bi kiba hoise koile bi to apni khan to sabole naparibo. Kile ghor laga manu khan bi morise koile bi na, apni khan to ketia bi jabole bi naparibo, aru jaise koile bi to pabole bi nohoi. To সেইটো nimite, to apni khan nimite video bonaise, to apni khan to aru bisi bisi kori kena na share kori dibi. Aru dursa manu nimite ponchai dibi moi laga video tu. Bhal lagise koile to follow koribi, aru biya lagise koile to follow nokoribi moi laga video tu, aru share bi namaribi. Jane apni khan to follow nokoribo, aru share bi nokoribo. Hoile bi apni khan to na kam koribole ase, hoile bi sob manu to apni bi jenaka ase, moi bi tenaka ase, hoile bi kam kora manu na kam koriboi lagibo, hoile bi ghor usor usor koribi, ek din laga rasta, hoile bi bisi lamba laga rasta charibi bidesh kam kora laga. Kile sabi, moi to bisi dur te ahi jaise. To hoise imane kotha. To apni khan tu moi laga video tu share kori dibi de, please.